الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар ший духьа долда вай. Тахан вай хьоахадар توبة نصوحا, Даьла духьа цӀена деш дола тоба, цун шурутӀаш лоацца белгалдар да-кх вай из. Тоба ший фуд аьлча, الرجوع إلى الله, лакха волча АллахӀага верзар да из, من معصيته, Ӏаса хӀама дита, إلى طاعته, цун мутӀахьа хиларга. والتوبة النصوح, цӀена долаш дола тоба Ӏаламнаха белгалдаьд из. التوبة المخلصة, цӀена долаш дола тоба да из, من كل غش ونقص وفساد, моллагӀа цох дӀаийна долаш долча хӀамах, эшамах цӀена долаш дола тоба да из, аьнна. حتى تكون على أكمل الوجوه, эггара биззагӀа, эггара кхоачаш бола наькъа тӀа из хургдолаш. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьннад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, في التوبة النصوح, тоба дувцача метте: أن يتوب من الذنب, из къинах цо тоба дар да из, ثم لا يعود فيه, цунгахь ца верзар да из тӀаккха, كما لا يعود اللبن إلى الضرع, шура ши мича из араяьнначул тӀехьагӀа, из шурца ши мича чу ца яхарах тара, из лай ший даьша дола къинах юха ца вахар да из, иштта цох чӀоагӀа валар да из, аьнна. إن الضعف, эшам, ийша хилар саг, أمر ملازم للإنسان, сагаца вӀалла дӀакъасташ доацаш да. Цхьайола хана чухь, فهو يصيب, нийса волаш хул из, ويخطئ, цхьайола хана чухь гӀалат волаш хул из, ويحسن, дика деш хул из, ويسيء, во деш хул из, ويجهل, цхьацца долаш дола хӀама ца ховш хул из, وينسى, вицлуш хул из. عن أنس дийцад, رضي الله عنه, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад, аьнна: كل ابن آدم خطاء, Адама тӀехьа берригаш гӀалат болаш ба, царех дикагӀвар ший гӀалат ваьнначул тӀехьагӀа тоба деш вар ва, аьнна. ومن مظاهر هذا الضعف, цу эшарах, ийша хиларах гучахьдар да-кх وقوعه في الخطأ, саг гӀалатага вожаш хилар. وعدم الثبات أمام الفتن, фитнаташта духьала чӀоагӀа венна цунна латта ца могаш хилар. والشهوات, дегӀа безамашта духьала цунна латта ца могаш хилар. والشبهات, цхьа белгала доацаш долаш дола хӀаман духьала латта цунна ца могаш хилар. إلا من عصم الله بتوفيقه وفضله, Веза хинна волча АллахӀа ший товфикъаца, ший камаьршалца лораваьр мел воацар. АллахӀа йоах Къуръан чу: والله يريد أن يتوب عليكم, АллахӀа лов шоана тӀа тоба дар, ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. ДегӀа безамах тӀехьабаьнначарна лов шо нийсача дина тӀа дӀадерзадар, шо гаьна дахар лов царна. يريد الله, АллахӀа лов, أن يخفف عنكم, шоана тӀа шариӀата ахькамаш аттар, паргӀато шоана яр. وخلق الإنسان ضعيفا, хӀаьта саг ийша волаш кхеллав, йоах Дала. وكان من لطف الله بعباده وهو يعلم ضعفهم. АллахӀа къахетамах да-кх саг ийша волга шийна ховччахьа, أن فتح لهم باب التوبة, цу наха тобан наӀ хьайийлар. ورغبهم فيها, цу тобагахьа уж сутара бар. قال تعالى, АллахӀа йоах: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. АллахӀ дукха гешт, со, АллахӀа йоах, ше дукха гешт деш ва, йоах, тоба дечунна, иман диллачунна, дика Ӏамал хьалъеш волчунна, цул тӀехьа нийслучунна. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: إنه ليغان على قلبي, са дега тӀа мело тӀайоагӀа, аьннад пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, дега тӀа мело тӀайоагӀа, وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة, хӀаьта а Даьлагара гешт дар дех аз дийнахьа 100-за, Даьлагара сайна гешт дар дех аз, аьнна. والغين, из фу я аьнна аьлча, тӀаккха шархь даьча, хьадис шархь даьча Ӏаламнаха йоах: ما يصيب القلب, дега кхоачаш долаш дола хӀама да из, من الفترات, мелонех, والغفلات عن الذكر, Даьла хьоахаварах, из гӀафил хиларах. وهذا إبراهيم وابنه إسماعيل عليهما السلام, ИбрахӀим пайхамар, ИсмаӀил, عليهما, Даьла салам хилда цу шиннена, وهما في سياق بناء الكعبة, КаӀба дотташ болчарна, يتضرعان, Далла хьесталуш бар-кх уж, ويسألانه, цу Даьлагара гешт деш, القبول, шоай деш долаш дола хӀама шоайгара къоабалдар, والتوبة, тоба дар, тоба къоабалдар. قال تعالى, АллахӀа цар деш долаш дола дуӀа Къуръан чу хьоахаду-кх: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Тхо, Даьла, бусалба долаш хьона мутӀахьа хинначарех дела, тха тӀехье хьона мутӀахьа йолаш, бусалба йолаш ела, тхона тха Ӏибадатах дар хьагайталахь, хьахьехалахь, тхона тӀехьа тоба делахь, боккъал тоба къоабалдеш, къахетам беш вар ва-кх, аьнна, оалаш хиннад цар. فعن أبي سعيد الخدري чу дувц, Даьла раьза хилва цунна, саг къа деш, мел дукха цо къа даь дале а, мел йоккха хан чухь из къа деш хинна вале а, Даьла къахетамах цо дог дуллаш йоацаш хьахайташ, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дийца дола къиссат да-кх ер, гӀордаьнна къиссат да ер, хӀаьта хьоахадергда-кх вай ер. Пайхамара аьннад: كان فيمن كان قبلكم رجل, шул хьалха цхьа къонах хиннавар, قتل 99 نفسا, 99 саг вийна. فسأل عن أعلم أهل الأرض, лаьттан букъ тӀа дукха ховш волаш вола саг мичахьа ва аьнна хаьттар цо. فدل على راهب, цхьа мозгӀарчоа тӀанийсвар из аьнна. فأتاه, тӀаккха из мозгӀар волча вахав из. فقال, аьннад цо: إنه قتل 99 نفسا, 99 саг вийнав аз аьнна. فهل له من توبة, тоба дий сона, гешт дар дий сона аьнна. فقال, цу мозгӀарчо аьннад: لا, дац хьона аьнна. فقتله, тӀаккха из а вийнав цо, فكمل به 100, 100 саг хьакхоачаш ваьлла цо из тӀаккха. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض, лаьттан тӀа дукха ховш вар малав аьнна хаьттар цо. فدل على رجل عالم, Ӏалам сага тӀанийсвар из. فقال, аьлар цо: إنه قتل 100 نفس, 100 саг вийнав аз аьнна, فهل له من توبة, тоба дар дий аьнна, гешт дар дий сона аьнна. فقال: نعم, да аьнна, аьннад цу Ӏалам саго. ومن يحول بينه وبين التوبة, малав цунни цун тобанна юкъе вар, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьаккха вац аьнна хьахайташ да-кх из, тоба цунгара къоабалдаргда аьнна. Цу дийшача саго, цу Ӏалам саго аьннад цунга: انطلق إلى أرض كذا وكذا, цхьа хьанехк лаьтта дӀагӀо, فإن بها أناسا, цу тӀа нах ба хьона, يعبدون الله, Далла Ӏибадат деш, فاعبد الله معهم, царца цхьана Ӏибадат де Ӏа аьнна. ولا ترجع إلى أرضك, хьай хинна долча лаьттана юха ма верзалахь, فإنها أرض سوء, во лаьтта, во моттиг я хьона из аьнна. فانطلق حتى إذا نصف الطريق, ах никъ цо бихьачул тӀехьагӀа, أتاه الموت, валар кхаьчад цунга. فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب, Ӏазапанни къахетаманни малейкаш къийсав из. فقالت ملائكة الرحمة, къахетаман дола малейкаш аьлар: جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله, тоба даь волаш, дегаца Даьлага вийрза волаш воагӀаш саг вар ер, тха ва из, тхо да из дӀахьо цунна са эца дезар аьнна. وقالت ملائكة العذاب, Ӏазапан долаш дола малейкаш: إنه لم يعمل خيرا قط, цхьаккха дика Ӏамал яь вацар из аьнна, аьлар. فأتاهم ملك في صورة آدمي, сага сурт тӀа долаш малейк дера. فجعلوه بينهم, тӀаккха цар из оттар шоашта юкъе, из къовсам дӀаберзабе аьнна оттар цар из, кхел е аьнна шоашта юкъе. فقال, цо аьлар: قيسوا, Ӏайиста, ما بين الأرضين, шин лаьттан юкъе долаш дола доазув Ӏодиста аьнна, аьлар. فإلى أيتها كان أدنى, цу шин доазон юкъе юххе из хиннар, فهو له, цар хургва из аьнна. Из къа деш хинна лаьттах, из хьавена лаьттах хиннав из гаргагӀа, е тоба даь из дӀаводаш хинна ший метте хиннав из гаргагӀа, аьнна, аьннад, из маӀан долаш да ер. فقاسوه, дистар цар, فوجدوه, коравир царна из, أدنى إلى الأرض التي أراد, шийна ловш долаш дола, тоба даь ше дӀаводаш волаш дола лаьтта из гаргагӀа волаш коравир царна из. فقبضته الملائكة الرحمة, къахетам деш дола малейкаша са ийцар цун, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Укх къиссато хьахайт мел мара къа ца дарах, мел яхача хана чухь цо къа мара ца дарах, АллахӀа къахетамах цо дог дуллаш йоацаш хилар, тоба де йиш йолаш из хилар, дег чу цо тоба дича, Дала цун тоба къоабалдолаш хилар. Дала ший Къуръан чу йоах: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Шоай лаьшка, йоах Дала, йоах Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, шоай лаьшка ший дегӀа тӀа исраф даь болаш бола, къинош даь болаш бола шоай лаьшка Дала йоах, Даьла къахетамах дог ма диллалаш, АллахӀ деррига къинош гешт деш ва шоана, йоах. إنه هو الغفور الرحيم, из АллахӀ къахетаме ва, гешт деш ва. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي, аьнна. Са шафаӀат са умматах доккхагӀа дола къинош деш хиннача болча наха хургда, аьнна. ДоккхагӀа къинош деш ва аьнна, дог ца дуллаш, саг тоба деш, Даьлага верзаш хила везаш ва. Кхыдолаш дола ший хьадисага Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. АллахӀа ший лай тоба къоабал ма ду, цун са лакхашка отталца. Воккха ва аьнна доацаш, ше волаш, ше деш дола къинах мархий бетта чухь къинойх гешт дар дехаш хила везаш ва из. Из тоба деш хилча, Ӏаламнаха цунна оттадаь ахькамаш, шурутӀаш да цунна, уж кхоачаш ца дича, из тоба къоабал ца хулаш. Имам Нававис аьннад, رحمه الله: التوبة واجبة من كل ذنب, хӀара къинах зӀамига а, доккха а, хӀара долаш дола къинах тоба де дезаш ва аьнна саг. فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله, цо даь долаш дола из Ӏаса хӀама цунни Далла гарга дале, цу лаьнни цу Далла гарга из дале, لا تتعلق بحق آدمي, сага хьакъ хьокхаденна доацаш из дале, فلها شروط ثلاثة, кхо шарт да цунна, аьнна. Хьалхардар: أن يقلع عن المعصية, ше деш хинна дола Ӏаса хӀама цо дитар да, وأن يندم على فعلها, ше даь хинна долча цу хӀаман тӀа из дехкевалар да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший кхыдолча хьадисагахьа: الندم توبة, аьнна, аьннад, саг дехкевалар из тоба да, аьнна. Саг дег чура ше даь хӀамах из дехкеваьлча, тоба даьрг ва из. КхоалагӀа дола шарт: وأن يعزم ألا يعود إليها أبدا, цхьаккха цу къинага ше юхаваргвац аьнна, ший дог дег чу чӀоагӀо ер да-кх цо. فإن فقد أحد الثلاثة لم تصح توبته, арахьа кхаь шартах цхьа шарт цун ца хилча, тоба къоабал хилац цун. ويزاد شرط رابع, диълагӀа дола шарт совдоал: إذا كان الذنب يتعلق بحق آدمي, сага хьакъах цо даь дола къа хоттаденна хуле. أن يبرأ من حق صاحبه, шийца къа даь волаш вола сага е цо зулам даь вола сага хьакъ цо кхоачашде деза, цо хьацӀенвала веза. فإن كان مالا, рузкъа из дале, из рузкъа юха дӀадерзаде деза цо цунна. ГӀийбат даь дале цу сагах, шийна гӀийбат даьрг из ховш вале, из саг къинтӀера ваккха веза цо. ГӀийбат даьрг ховш веце, дӀахайча цунах боккхагӀа бохам бе бале, цу сага дуӀа де деза цо, сага тӀера сагӀа дала деза цо. Веза хинна волча АллахӀа укх безача мархий бетта чу тоба даьраш долда вай, тоба къоабал даьраш долда вай, Ӏамал яьчарех долда вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.